Alhamdulillah rabbil alamin amba fa Allah taala maka barika alam yesan kulo kada kulo da na ya fese kira Muhammadu na ya fese Amina tade ani Abdullahi de kakano koso alisa ko barika ya ni mene kamo ko nani fanta dula bulo ko barika me barika da Allah me barika da kirai ko barika no temena kapoe ambi baraka da jonye segambali nini na pali ambi baraka da jonye yera wolo jatigi nyuma soba ere de da mo yasani tukuna horon tuku ko foiti ye dogo kuma la sidido meni tukuna horon nyuma ko foiti ye dogo do fon nafa kamo de ani ata maria tunte ani alfa monte ani kama muso fulate ni fofana muso de fife ko barika aja kare jane fembe la dele dan kamande ni ala e mo gonta femina ibi sanori femi de lubi ko ni e kasere kanya makala do bi kasi ni e ni sodire kanya makala do bi ni sodia laji de ka wala fensana ka mo fensana ma di fese ko bali ila tutigi dele de bongo adresi de la sa wanga adresi de la iwele kadi faso iwele kadi baso adresi bila ambe Allah taala deli ambe temi kageneka noye anga do utena anga barka deye ni kabri Allah ya da ni danga de maje danga de nyama sorala noye fanta e kumati Allah ka furuso sumaya Allah ka adama furuso muna ya Allah ka tangama fofana ye demita ye jalu dedeta ye demita ye nankama dedeta aboro somi kono faso kanyi baso kanyi no temana ka boy do ambe jonfo no le fasa ko kongo do no ye pakala galo ka ba muso dete toko no ye fanta jula ye no ye ere fofana bade muso ni bra muso yi
ni mi ye chala siri ni chala ma fofana muso mi siri fofana muso mi ya pousser na ya tigi na sera dana koni ka konyo sigi katla ka konyo wuli no te chama de be konyo siga te se ka konyo wuli kono ko fata tulamba ka parika tulamba saka ni do kono ko maka parika kabiri Allah ya fofala muso mi da ka ko muso sande fo na masira aya sigi warila aya sigi saluna aya sigi finina kan bi barka dai Allah ka ke sima ya ka fato ma ni pato ma wala no te mena ka on be ya ma jane fo fu nyuma ni kale nyuma ni pade nyuma ni sindi nyuma jane ngana mande mori sise ngana mande mori berke ngana mande mori ture ngana mande mori tomo no manya berke mori sika da duro seba ya ma jane ja muso de kadiye te ja de kadiye Femi jane ni mo muso kadi balo ni kotigera ni mo de kadi balo ni kotigera kone ko ya mama ka parika nya korla ni manga dudu mai kono ni ay on be polika na kade gale no fa ke de be sokono ni etu te nya korla ni man jowla on ni kade ka jale ni tasiya to benda kene malala yera wo yini che yera awane kele ka folitele ni mbade oni sinju Katemba bekele Fanta kababola Kenya kababola Fengo fendi temba ya tokobila Na fori mako bisikiri makura muso de ye Uniforme do kako Au pek la jere kila uka fini nyana jine ya ye Ambe au pek foka awali nyamando kobarika Jane mane moli kobarika Ala kanata yoro la golonto asigi dollar la ba wuli dollar la Ijane Fama feni jane la muso de ye Ni ete ni kakoyo ke fanta tie abe angola me kono tiara kateme iba foko fanta to be tuguli kono ya ambi ala tala de ala kasrane ta dira na meta o ke fokine na ala sonama fofana ambi to okiye ye fanta ta kangele tiya ni horoya mina ya rabbi yama ala ma ke lissa boye ala mi fne tiarai ala ma usagodo na nyona ala ka furute herei seni bolo ala ka bwala ka ke sima furuye ka ke balmaya tugulanye ambe 15 ans de un betla telefo 15 ans d'amener fois là-bas au lieu de na clôture que vous la daina ka tira ka fa ukela kade jane fe kade jane kerufe kade kusumale bushi mafuyo malikiyama ni bibe kade fe ulu 15 ans bo ni mo ko kite kade fe kuye ala bla placida ambe 15 ans barika da ula daina Omu sherifu na kajama kuresi mikane asimika bana asimi mode kele ka bana la hala kote sifu ya endine kila mode kafara kirala ni folola kalaba kada tu jawara sabu kala fe wali kala fe boyani kala matri jawara diko kunde ira ya taswani falala madam Traoré ka jebu fo ne abe fama ko fatu jebu ala jawara ka fatu jebu Fatuma tapitu ya Rasulullah de fatu jebu kone kwa makatu la masaka nijo kodo ute ni baraka de kale mika sigika di note manaka bwe fanta ibabe kana kana be fama ko la classe ba no e pore fofana e pore mi cheka ina civiliser le benala dala kuma mancha aye do mi gie kasat la yo yede nde akokika le ka kuma kamele koni ya le ka kuma kamele kibe sigi furula ni ya le ka kuma kamele fama fa la classe ye ni na sante ba no be ma furu Kore ko kabe do ukiye ala ka fofana mene kadima ala kime kadi fofana ma kale mako ba to ko manko de la ka kuta ala kana janya de we pore kuma kai o to mane be fanta jabate pasima ko barika aka fe ka do uke wale ke ni malila suli tele ne kale fala suli ko leki sasa kole mandi nika ko Kenya luka ile tala wala na dira wai no teneka kale lo kawado apa na koma ko aliki sakalo kana wiki antonde ndole ibaranya yi ne wala malila ni kale fatunde ne tutana na ya apa mapenu made na kankungo kuro pasembale maluka pokote na labu ko bekera ko kote na kale famonera ako ide na lamu ide nu ikoi ko ikoro musoko ko ne ki ikoro musulo mako na nyema matiki aka nkoro muso kili abolmantana la mobili kono ko mala mako ye hera men weni ko est ce ile tunka la foro kidi hera ni masono nkoro ko muna ya para kuidoni kanata de men ka hera la sima de ya apa na mbulu apa nanta ala bulu wallahi
Ibrahim comme na to sini kuimo lo kile biro comme ko sini ala bolo ko ni mara de me so de yiri ka de sei ko ala to be to ko fe kale pa ako fon ko muso yelo me ko muso ko ka bara kuma me o du sagbe awara bara ra na to la ne la piedi kale pa ma biye so wodi ne me akasawa bula sema ko min na fanta fana amana biye so wodi ma me afana ne kana sawa buli ka mboya nwara malida parce alele ka karduma donc kale ni ka menke yake liye ala bade mangutu me mola avion yoro me mangutu de babo yoro me mangutu yendo andi duwa uke na fanta tomai ala fuduta ala senu buluba abaka jama benan mara afana ira jama wala mara akana akko kuma na nede ni me keranya na ayota ni me farako akana wala ne ni do me keranya wala ala kutanga ya ala sinu buluba ye amma lo ko bi fa disidi herani wallahi ya la ka herani kinye ino kaka dewa bona wewa ma ala me pe ala le jonna ko be da be jonna ko de ko te musibulo ya la ala be herakeli nye ko fana akamenke na ama be ima ama yefiu mara jankaro amba yo kama soro ila kofe moye maria sike ima keye bo ini bolo do mo me kaba ko ragen do idi anya do le fune wodi orenge do wukela ala se ni bolo baro ala ke sina fura da ala ya kamuna famfel ala kana ka minister do onya lu fola la do wuyani ayasi wona nakasina ayisi aya horoya si ya bona si horoya ni ayisi modoni ne kwani ulewu mame fekapo ahadeto la aha kaja Fanta bidu au ka jani kenena anikola bankoni ma ala ka furuka here ala ka unya denson dentia mani musuma ala ki garsiga ya fofla ala ka udia nyonya ala ka uche shetana noya ala ka ukisi setana mogoni balo mogoma ikiti ya bonya ikiti ya karama musokera toko musoka kobe achede bulu ibeto ala ko ibeto kira ko ibiti ko nimi kadiche iboke onga kuna wolo de bola nanye fofana fo ambram sofo ambram so laidu tigi na ambram so kangelin tigi parce que denyuma soro ba jama do maloti la ni ya me fofana musulman do de ya soro oram so do de ya soro laidu tigi do de ya soro kone bonare maga manne ka sogolo kutumani sogolo ya maluja kuma mukabala sibo se gari magana jata ani bolo kari magana jata ko tutu baka bala simoni jata benarena ko sunjata modema ko nyuma ne be fo nyuma wolosa wallahi ni esigira fofana la ka kuna be foko tula masaka ni mo se ka jali soni makare o de dale be fofana la ka jamuka ere mande mansa e mande tige e jali tige botuma ambidu o fofana e kadwa o ke ambrange e ambe sima yani kena yala ala ka demsani shi dafa
fofana dogonu na akoro betla jelembe fanta kalfalembe ala la fanta kalfalembe aula au betla jelen kalfalembe ala mami anda mi sankolo ni duguma koloda on ko ni vraiment on ni so diara konyo fenye demba ye beise koke konyo kereba foko fanta tumbe dugun kono ya vraiment adiaranye foka de passer aunitié au yereye auni baraji fofana jamaka nyamakala dena ba ambetla de lembifu aminyo wole ni ala na création ma merci beaucoup heureux mariage non à pousser la foi dans 2019 clôture merci beaucoup.